Khulumbai kha tauk tei bwswkno, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei bwswk. Tini haino hai phaijak phikha norok thani Tripura ni kokrok belai khe nangkukgwi tongmani kokrokno sanani bagwi. Tamo khe tauk tei bwswk ang ni tini phaimani karon khai miya Narendra Modi chini Tripura o phaiwi Tiprasa ni bagwi kisa kaham hamya rok salangan hinwi uansukmani, kintu mungsa salangliya. Norokno ang agibo sajak, tamo kok salang, tamo wngkha, aborok update rinai hinwi. Oboni bagwino tini kisa kok sanani bagwi phaikha tauk tei bwswk. Belai khe uanao, tauk tei bwswk chini borok leaders neta rok siya. Mungsa siya murkho hinwi no hinsinai ang. Chajaya khe chajaya phano nung ani kok rokno. Tamo khe ah jagao kunu montri MLA Tiprasa rok masa phano invite khaijakya. Even chini bubagra, Tripura ni bubagra, Sri Sriti ni laibuma no se nuhunliya. Abo tam hinwi sanai. Ulta je khwnamani mote aro Matarbari o je mondir o tongnai nini aroni pujari rok agi Sri Sriti ni simino raja ni amolo no wansa rok mwtai no punji tongo. Tripureshwari mondir no puji tongo, borok no naigili khaio wanjwi rok no. O Tripura ha Rajbari ni Raj amol ni simino, jug jug ni simino wansa rok Rajbari bai kwrwngjak, Rajbari naikoljak, samung khaijak, jora jora o wansa bo raja chalangkha, Tiprasa bo raja chalangkha, o Umakanto, Tumakanto hinwi samani rok. Abo jotono borokni Umakanto ni bumungni school, college rok wnglang baikha. Obo hai hinwi Modi no sai tongo. Abo khwnanai khe chini Tiprasa TSR khainai, je aro duty tongnai, guard tongnai rok kisa kisa khwna homani kok rok. Tei abo hai newspaper bo ongkhorjak, norok kaya kai puitu chaya kai newspaper rogo pori naidi. Tripura, Tiprasa rokni ba Tipra raja ni hinwi borok dabi khaimani obo totally bul hinwi Modi no direct message rwlaikha wanjwi rok. Hai khe Tiprasa rok tabuk le norok sikhana kha sibai kana. Wanjwi rok bobo hai khe sokomor sungna nai tong. Norok no masa phansi jonjati no nuhun liya. Kebo no logi san liya. Tipra Motha no bo invite khai liya. IPFT no bo logi san liya. Kebo no bo nuhun liya, invite khai liya. Tamo khai borok phunugwi rikha. Tripureshwari mondir sure no wansani, jug jug ni simi no wansani tongnai hinwi borok photo rok bui phunugwi kirikha norok nai naidi mampli. Hai khe norok kwmanai de kwmaya, norok bo sorkar phaibo norok banchinai ba. CPM sorkar phaibo borokni o wansano polichalona khaio. Congress phaibo borokni wansano polichalona khaio. Tabuk BJP khaibo borokni wansano, a wansano wansa sudu party simi si paltok jago tauk tei buksong. Tamni bagwi siya, norokno bar bar sabo, aboni bagwino norok sorkar, national party hinwi ta tongsidi, tabuk bubagra je khai tongmani jotono thansa wngwi phaidi. Chwng choba chini manthaini bagwi khainai nai. Tei October ni 13 tarikh o je sara Tripura 12 ghonta bon strike call rimani, abono ang khai aphuru simi Tiprasani manthai sokthai maya sak tei khuluk liya. Pura si bondo wng sinai obo hai system khainani bagwi chaitok sidi. Ang agi bo sajak, ta bo sajak, chini Tripura o hamjakmung bai, borokni kok bai, borokni tatal kok bai, chwng Tiprasa rok kuchu manani kwrwi. Chwng choba andolon kwrak khaima khainai, thwikai thang, ei je road block khailai sinai, chini Tiprasa ni manthai ni bagwi. Obono kaisa choba tong se tei kichu lama nuhur liya tauk tei buksong. Jotono twi lai baikha, silai bo twi phaikha, abo upai baikha, kwbangma party khai laikha, abo upai baikha. Tabuk ani party hingkai civil society jeta chwng keboni politics bai kwrwi chwng ei je hukung bara Tiprasa thangwi thang nangano. Chini ostitto rokha Tiprasa survival ni bagwi thangwi thangnani kuchung kuchung next generation ni bagwi chwng ongkhor laisinai lama o obo si kaisa tong se tei lama nuhur liya. Norok nukkhana bubagra Pradyot Kishore Debbarma no bo borok Biplab Deb bo bai khe thokika, kwbak laiwi amsuk kai accord rinai, tamo tamo rinai, je Tiprasa ni manthai jotono rinai, unity khai rinai ni samani, logi twimani, thoki khana bole. O Biplab Deb chwng tabuk siring siring, Manik Saha chwng siring siring, bubagra kento siruk liya. Chwng salaio agini raja rok siya siya. Ang khai tabuk nai naimani tabuk ni Tiprasa bo siya, tabuk ni raja bo siya. O siyani bagwi thokijagwi tongo. O kok ano chajaya khe chajaya hindi, jeta kubui ang obono sai thangnai. O siyani bagwino thokijagwi tongo, ta bo rinai hinwi thokijagwi tongo. Abo khai ulta si, sara Tripura si sekrani nai tongkha, ADC swbai rijakna nai tongkha, kintu kaisa kok phirogwi manya, siring siring, choba khainani bo kirijagwi 12 ghonta rok si choba khainani hinwi sao, road block rok khainani sao, Tripura strike khainani sao. Thwikai thwika, choba obono last, bono paithak, obono haibo kwthang tongwi lab kwrwi kha thwimani jao hinwi ongkhor bai sina nango jotono twiwi. Hai khe norok no sinta khe nai jonojati khainai rok bo. Norok Udaipur Matarbari rogo Modi tamo sapaikha. Norokni Tiprasani bagwi kaisa kok saka. Buini ha rogo khai thangwi sayo Bangladesh rok no rukhlai nai hinwi. Chini Tripura o khai o Bangladeshi rok bai si Bangladesh ni kok khwnai si thang tongo. Hai khe norok banchinai, tei se norok no tamo khlai tong tabuk burai rinai. Jaga jaga o thangwi hachugo phai phaiwi norok no Tiprasa no tubunani bagwi ri chum baknai rang ri phainai. A somoyo aro baksa Tiprasa rok Tipra Mothani borok rok chajaya wngwi thangwi bunani hin thanglainai, lainai, case wnglainai, bokhorok phatilainai. Tiprasa bai Tiprasa no jelo klai lainai. Obo borokni sorojontro tabuk agi CPM rok je khailangmani o samungno no khlainani nai tongo. Obono no bujinani bagwi chaitok di. Tei news media rok bo dalal tongo. Chini Tiprasa news media ang tini srai srai khe sasinai. Khaikhe ba, nini party bai nwng walai di, bulai di ta. Aboni bisingo sai mankha, Tipra Motha song phai bu phaio hwnwi, Je chini Komol Kanti Tripura no. Nwng khe bai khe saiman Tipra Motha borok phai bo phai hwnwi. Bo niji sai tongo. Nwng bo do tong a jaga. Ang kwrwi je bono Tipra Mothani borok no phai bu phaio. Ekdom confirm obo? Confirm. Tipra Mothani borok bu confirm. Obo CPIM ni na bumung norok tei srapsa tini horni bisingo no bumung nungnai bwle. Kuno bunai rok ni bumung koknai. Na bumung koknai. CPIM ni themarang, Congress ni themarang, BJP ni themarang ni phaiya, Tipra Mothani themarang. Ekdom direct Tipra Motha. Direct Tipra Mothani themarang rok Komol Kanti Tripura no bu hwnwi khna kha. Tipra Motha khainai rok. Tipra Motha khaio. Tipra Mothani supporter, Tipra Mothani borok rok. Je chwng Tripura o media khai tongnai rok no. Joto no no. Chini Tiprasa news media rok bo tongo dalal. O dalal rok bo borok ni BJP ni wngwi samung khai tongo, wansa ni wngwi samung khai tongo. Agi CPM ni wngwi samung khai langkha. O borok rok si tabuk M rok, MDC rok wnglai tongbai kha. Obo hai dalal rok tabuk bo baksa khai tongo. Agi CPM ni dalal rok teisa haino hai BJP o habwi dalali khai tongbai kha. Obo hai sisilai lakhaiwi jodi Tiprasa rok tongkha khai Tiprasa rok komor sinai ang sure sai rikha. Borokni o komornani lama sokphaikha, borok raj khaisinai tabuk RSS no oro lama risinai, proja risinai, borokni je Hindu khainai simi bansinai, thursa Christian rok o Tripura hao teibo bansiya, o jagao je wansa rok nono bisi support khainai, nwng hai Tiprasa bukung bara no khislango lathi riwi kaslugwi tonnai, nini mantai soktai no seplwi tonnai, tei maya, nini justice sani bo maya, sal kwtang kwtang togwi butharmani hai khe, pun tok wak butharmani hai khe, Biswajit Debbarma no butharmani hai khe buthar sinai, Madhab Bari o CAA ni protest khailai phuru gulli kokmani sal kwtang kwtang, a gulli kokjakmani pore hospital GB hap sak hamno o tlang phuru a gulli kokjago si latha, maya sormo kwrwi borok latha dawi si gudugwi phunugo, oro de nang, oro de nang hinwi latha gudugwi tongo. Obo hai wansa no si logri tongbai norok tei Bubagra bo lagri tongo, borokni wansa obo hai maya kwrwi, agi raja ni amolo bo maya kwrwi, tabuk bo maya kwrwi borok. Borok chwngno maya tongkha khai chini mantai soktai rikhamu. Borok communal, borok Tiprasa ni hamkrai naiya, Tiprasa no saka saka hamjaknai, bisingtwi kisa phano hamjakya, obono sinani chaitok di hinwi se ang tini ni o video ma sapaio. Norokno kaham kaham sawi Tiprasa bai Tiprasa no bulai rinani, norokno brainwash khainai, norokno sokomor sungnani samung khainai, norok khai sak bai sak bulai lai di, case khailai di, Bipen Debbarma song, nini Bikash Debbarma montri no bo ang sasinai norok case khailai di, joto Tiprasa no case khai jelo dawai sidi, norok simi o ha o wansa bai chai tonglai sidi, kaham wngnai, nini bwsajwk bwsani amolo, sok thaini amolo, nuhun nuhunwi nini bwsango no rape khaiano nwsajwk songno, nusuk rokno, aphuru nwng kabui ma tongano, mungsa khai manglak, obono muitu narwkdi. Ang o video no tei bisi lok riliya, ani video no hat wngkha khai norok nakardi, tamo khai tini ang jolima bai tongmaliya, ma sapaikha, tamo khai o kok reality tabuk choli tongo, kintu norok ani kokno chajaya wngwi phan mano, joli phan mano, joli phano wansuk di kisa bokhorogo, obono kubui norokni bwsango tongnani kosto wngnai, norokni suk thai busuk bwsa nijini bahanjwk asomoini nini sukrok bahanjwk rokno bo nuhun nuhunni borok nini bwsangono rape khai phunuknai, thwi phunuknai, nwng kichu khai manglak, haino mokol muktwi simi kwlaiwi ma tongano, obo hai jora phaisinai, abono khiyal narwkdi, wansukdi. Jonojati khainai, GMP khainai, Tiprasa rok, IPFT khainai, nini Tipra Motha khainai, everything je tongnai joto all Tiprasas no si tini ni message. Norok wansugwi tamo khainai khaiya, ani kok no bo kubui nangkukmani kok hwnkhe share khaidi, je mansak share khai joto luku leaders neta rok no phunuknani khaidi, phunuknani khaidi, o message tini ni belai no tong kosto, norok hai Tiprasa rok no kebo no sak nangya, o Tripura hani wanjwi rok. Norok newspaper rok poridi, media rok naidi, borok chini Tiprasa no muttei no naiya, hamjakya, srai srai sidi, nwng bai saka saka kaham kaham, kintu bising twi ekdom kwkha khajakmani se phano teibo khajago borok obo hai. Haikhe option wng sito o video no ang tei lok riliya, bwskango Durga Puja phai tongo, teibo wansukmani khaidi, rape khaijaknai, bujaknai, tokjaknai, tei gari tola khiklai, chaka tola khiklaijaknai, chwla rok bike chalok khai norok hus khai chalok di, ni bike no gari bai thutai norok no buthar bainai. Abo belai khaino wansuk tai, norok je tongthokjago, norok ni bagwi bo o message, norok ani video no sak nangya, norok hai sikla sikli rok thwi bainai Durga Puja phuru no kom se kom 50% sikla sikli rok thwinai, abo kaisa muitu narwkdi. Amswk nung sito paithago haino hai sasino, norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, tini ni bagwi haino hai khulum pika.